Keunoe daya lakée meu'ah ngon Abu Tumin. Geupeumaah ureuëng nyan. Bèk ka tamah-tamah jak caci. Ka peugah nyan ulama nyan ka mandum ulama ka hana beutôi ya jak bak pemerintah. Soe nyang beutôi kah sidroe ram jeudah hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waba syedara lôn banmandum. Sehat ubé lé Allah. Trép Abusyik hana Abusyik peuteubiet video. Jadi, sengaja Abusyik peuteubiet video uroe nyoe karena padum-padum uroe na lôn kalon beurita nyang dipeuteubiet lé awak partai PA. Dan ban baroesa lom na lôn kalon beurita cit nyang bahwa Mualem dikeuneuk jak puwoe lom bansa Aceh nyang na di Malaysia. Jadi, peue haba mamèh lom? Peue isu nyang akan dilayangkan keu bansa Aceh lom? Watèe ban-ban corona, bansa Aceh dilakèe bantuan bak peumeurintah, nyang namun peumeurintah Aceh sama sekali hana dipeuduli. Jadi, nyoe peue isu lom dikeuneuk jak puwoe bansa Aceh nyang na di Malaysia? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ui, peugah lé Abusyik ureuëng gasien nyan. Nyoe ka ijak peugah keu Mualem dan ka ijak bak pakat Malaysia keu Banjaran Blang Blen tu untuk cok simpati rakyat nyang na di Malaysia. Mantan-mantan GAM mungken nyang na di Malaysia. Meunyoe mantan GAM di Malaysia, keupeue teuma jak cok simpati? Bah inan keudeh Malaysia jak keureuja-keureuja keudroe. Hana mungken pih Mualem lagèe nyan bangai. Pane mungken jak cok ureuëng-ureuëng nyang hana piléh jih. Jinoe-inoe dalam nanggroe. Boh nyang namanya KPA, berdasarkan dari Gerakan Aceh Merdeka awai, maupun masyarakat yang di luar KPA, PNA, dan PP yang lain nyang na, partai-partai yang lain nyan berdasar ikut supaya tanyoe nyang meunang meunyoe niat taneuk duek keu pemimpin Aceh dua uroe teuk. Peue jak peugah lé ureuëng gasien bangai nyan? Jak peugah nyoe, jak peugah jih, jih. Peue isu lom? Peu kheueh nyoe akan tujuan nyang akan ukeue ke-22 untuk mencalonkan droe keu gubernur? Nyang baroesa ka tapeugah keu bansa Aceh nyang na di Malaysia. Nyoe ka tapeugah lom haba mamèh teuma keu bansa Aceh, takeuneuk jak puwoe bansa Aceh. Jadi, peue isu lom dikeuneuk jak bahas lé awak partai pengkhianat nyang na dalam partai PA? Peue janji mamèh lom, peue haba mamèh lom? Nyan awaknyan awak pengecut bandum. Di saat ka membutuhkan untuk mencalonkan droe keu gubernur, di saat pilkada nyoe ka toe-toe, jadi deungon haba isu-isu mamèh. Peuék bendera nibak buleuen 8, macam-macam na isu. Nyoe buleuen 8. Buleuen 8 tanggai 15 dikeuneuk jak peuék bendera. Tanggai 17 ka Agustus teuma, ka uroe kemerdekaan Republik Indonesia. Jadi, tanggai 15 peuék bendera buleuen bintang, tanggai 16 seurah tiang, tanggai 17 dipeuék bendera mirah putéh. Nyan tujuan dum, nyan banmandum tujuan na kheueh keudroe disagai, karena na tujuan. Deungon na tujuan nyan, jadi layangkan haba-haba mamèh, karena bansa Aceh nyang na di Malaysia di sideh, nyang ék-ék Libya, ureuëng tuha-tuha nyang na di Malaysia hana lé keusepakatan deungon awak partai PA. Nyan bah pih awak PNA nyang ka digabong droe di dalam partai PA. Ha, nyang sonan lagèe Sitiung. Sitiung ka digabong droe di dalam partai PA jinoe kan, di berdasarkan dari partai PNA. Nyan hana daya ngon upaya untuk dimita suara bak ureuëng droe. Haba-haba mamèh syedara meutuwah hana suah lé neujak deungoe. Hana suah lé neujak deungoe nyan peungkhianat nyang ka lheueh dikhianat bansa Aceh, nyang ka lheueh ditipée bansa Aceh dari thon phon peurdamaian thon 2005 sehingga thon 2020 ka jinoe syedara meutuah. Jadi, ulôn peusampoe keupada syedara lôn, beuna neusadari bacut. Kareuna inoe nyang peuhanco, nyang peurusak bansa, nyang khianat peujuangan Aceh Merdeka nakeuh buet awaknyan. Jadi, awaknyan untuk dicalonkan droe dih keudua goe. Awai, Irwandi Yusuf ka lheueh peureunah. Ka lheueh peureunah lam diduek sibagoe Gubernur Aceh. Nyang keudua di Zaini Abdullah, Zaini. Si Zaini keu gubernur nyoe, nyang keulhée ka di lom teuma si Irwanto, Irwandi Yusuf. Jih ka dirôb inoe kareuna na tudohan korupsi, memang na dikorupsi, na dipajoh péng hareuem. Nyoe na dipajoh péng hareuem peue pasai dijak rôb. Kareuna cit peureuté peurampok. Jadi, nyoe nyang keudua kali nyoe dikeuneuk ék lom asée PA, si Muzakir Manaf keu sibagoe gubernur. Jadi, syedara meutuah, lôn harapkan keupada ureuëng droeneueh banmandum, adak dibi haba mameh, isu haba mameh dikeuneuk jak cok bansa Aceh nyang na di Malaysia, nyan keuneuk jak tueng até. Keuneuk jak tueng até, keuneuk jak mita suara bak ureuëng droeneueh. Woe laju hana peue-peue, meunyoe keuneuk jak woe, jak woe laju hana peue-peue. Namun saboh sagai persyaratan syedara meutuah dari lôn, cuma bék neupiléh. Bék neupiléh sibeurangkasoe, bék lé neupiléh sibeurangkasoe ateueh nama nyang duek bak peumeurintah Jawa nyan, sibeurangkasoe jeuet adak beumeuseureuban panyang jeuet, meusaboh bék neupiléh. Meusaboh bék neupiléh dan meusidroe bék neucoblos. Bék di saát nyoe ka ukeue ka neujak piléh po nyoe, neujak piléh po jih. Nyan keuneuk jak pasoe ié lom 5 thon teuk lé ureuëng droe, lam punggong ureuëng droe. Peue na galak sambong kontrak peunipuan daripada peungkhianat bansa nyang ka lheueh dikhianat peujuangan Aceh? Jadi peue meumada deungoe-deungoe haba mameh. Nyan PA nyan hana lé suara syedara meutuah, hana lé jalan. Untuk dijak tueng até masyarakat Aceh, awaknyan nyang keuh dimita isu deungon-deungon nyan. Peue masyarakat Aceh peuduli nyoe peuduli, peue na nyang ka lheueh peuduli. Saboh janji dari phon awai keu masa keu awai phon damé MoU, meusaboh hana peunah diteupati. Bahkan na di watée pilkada na bahkan na nyang dipeugah meunyoe hana piléh partai PA teubiet daripada bumoe Aceh. Peue dipike nanggroe Aceh nyan ata ma awak nyan péh-péh? Hah? Peue ata ma awak PA péh-péh? Nyoe hana piléh PA, teubiet daripada nanggroe Aceh nyan nyang ka lheueh neupiléh awak partai PA, peue nyang ka lheueh neurasakan syedara meutuah. Jadi peue ureuëng droeneueh galak beurulang-ulang kali untuk dipasoe ié lam punggong? Nyoe kali nyoe kon ié dipasoe lé lam punggong, anoe-anoe neuh dipasoe lam punggong kali nyoe. Akidah hanco, nyang peurusak bansa kon buet gob, nyang peutamong sabé kon buet gob, nyang peureuté peungkhianat-peungkhianat dalam partai PA nyan keuh awaknyan nyang peutamong sabé u Aceh. Kon gob. Nyan kon troh bansa Jawa dijak peuhanco generasi Aceh kon. Buet awak partai PA. Lheueh mantong bak-bak beurita soe nyang irôb, dirôb lé awak partai PA. Kali irôb 3 kilo sabé, 3 kilo sabé. Hana bu laén. Nyan awaknyan cit nyan bisnis nyan. Cit nyan bisnis. Nan cit nyang angkée Mualem. Soe nyang angkée Mualem? Soe nyang angkée Mualem sibagoe panglima? Soe nyang boh nan Mualem sibagoe Umar bin Khattab? Neusadari syedara meutuah, kon buet gob. Nyang boh panglima nan si Muzakir Manaf nyan nakeuh awak si Tuha Peuet, nyang boh Mualem Umar bin Khattab nyan ulama su. Ulama nyang lih-lih punggong beurhala nyang tem lih leubo si Muzakir Manaf nyang keu awaknyan. Jadi watée tapeugah ureuëng droeneueh hai tamong lam pikeran neuh. Nyan ban neuka hanco adoe-adoe teuh, iban ka rusak generasi deungon akidah hana nyang kon-kon, ka macam-macam bagoe. Óh watée tapeugah ka neupeugah Abusyik. Abusyik hujah ulama, Abusyik nyoe padahai ka salah, kiban bék tahujah. Ka geuyue hujah droe. Ka geuyue hujah droe geuh, ka wajar tahujah. Aci hana geusokong po nyoe po jih. Jinoe ulama mantong ka geumumat bak keuieng peungkhianat. Jadi geutanyoe masyarakat nyoe soe takeuneuk ikot? Hah? Peue na ikot ulama su nyang ka geumat keuieng peungkhianat cit? Beujeuet geutanyoe lapui lam nuraka tujoh keudeh, lam nuraka. Peue galak meunan? Ka ulama lagée nyan adak meudeh bansa Aceh geucegah, bék yo neuku ulama. Nyoe yo neuku ulama, hana neuturi lé nyang toh ulama waréh Nabi. Lakée manah keu hana beutôi lé. Abu Mudi tika awai kan hana beutôi. Lheueh nyan Abu Tumin pih nyan hana beutôi karena geupeugah biang hareuem. Berdasarkan geupeugah biang hareuem di Abu Tumin, karena muphom kitab di Abu Tumin. Bui nyang udeb jih dua boh teumpat geupeugah, nyan adalah hareuem. Dan ureuëng laén nyang na deungoe buet, jeuet jih nyan hareuem nyang udeb dua boh teumpat. Kon hareuem jih. Cuman di Abu Chik Ramjadah nyan, hana ibeuet jih, baru ijak keudeh u bak pesantren Samalanga Mudi uroe nyan. Alèh sibuleuen teungoh, han item beudôh seumayang suboh jih. Alèh jipeue ié lé awaknyan, ka beungéh keu Abu Mudi. Meuhana peue pasai beungéh. Dudoe Abu Mudi beungéh, teuka keu Ramjadah tanyoe. Nyan ban beukateun di Abu Chik ureuëng gasien nyan. Jadi, peue nyang disampaikan oleh Abu Chik nyan, baik menyangkut dengan ipeugah ulama nyoe hana beutôi, ulama nyoe ka geuiku-iku pemerintah, nyoe na iéleumé bak droe ulama, hana payah tauko lé tanyoe ata nyan. Na iéleumé bak droe. Gobnyan batas-batas nyang jeuet geujak ka geutu'oh, batas-batas nyang han jeuet geujak ka geutu'oh. Jadi, meunyoe tiak deungoe Ramjadah nyan, ureuëng chik Ramjadah nyan ditanyoe, keu geutanyoe sisa di acara. Meunyoe ureuëng chik, meunyoe Abu Chik nyan dipeugah droe beutôi untuk seulamat bansa Aceh, ilôn sabe-sabe kupeugah bak video lôn, hai Ramjadah hai, kawoe keunoe u Aceh, nak taduek tamusyawarah, tapike keu bansa Aceh. Kon hideh di luwa nanggroe, hideh pat Ramjadah nyan, Kanada hideh pat. Jadi meunyoe i Kanada hideh tapeugah lewat video keunoe, ieu lé masyarakat, itanyoe bansa Aceh nyoe hana nyang satu lé, hana satu lé, hinoe peugah keudeh, hideh peugah keunoe. Jadi harapan lôn kawoe keunoe hai Ramjadah, nak tapeusatu, taduek, tahôi Muzakir Manaf, atau tajak bak jih bak Muzakir Manaf nyan. Ilôn pih mantan Gerakan Aceh Merdeka baroe jih. Aki-aki kukurak peutuh. Tapi hana kuat peugah gob nyoe salah, gob jih salah. Inoe neusokong-sokong ulama, ulama, ulama. Ulama nyang bi suara keu peungkhianat, nyang yue piléh peungkhianat, peue tasokong? Ka tateupeue nyan peungkhianat, ureuëng hana amanah, tapi tabi amanah. Tajak masyarakat tayue piléh. Nyang watée ka geupiléh, ka phamphô ateueh bansa Aceh. Watée dikheun lé bansa Aceh ateueh ulama ka salah. Salah ulama. Karena ulama peureulée membutuhkan proposal cit. Peureulée beuteudong raya beuraya lom dayah. Maka bi suara. Jadi, nyoe keunyoe nyang peureulée Abu Chik peusampoe syedara meutuwah. Jadi, nyan isu-isu haba mamèh nyang dikeuneuk puwoe bansa Aceh dari Malaysia. Neuwoe laju hana peue-peue, nyang namun saboh sipeue sagai. Bék sagai-sagai neujak bi suara keu peungkhianat partai PA. Nyan peungkhianat, PA nyan nakeuh peungkhianat ureuëng poh bansa Aceh. Ureuëng racon Teungku Hasan Muhammad di Tiro, peungkhianat nyang na dalam partai PA nyan bandum. Bandum nyang peureuté peungkhianat bloe pampers keumai bandum keu inong. Hana dipike keu bansa, hana dipike keu aneuëk syuhada, hana dipike keu aneuëk yatim piatu, hana dipike keu inong kaum duafa. Peue galak ureuëng droeneuh lagée nyan, syedara meutuwah? Nyan isu haba-haba mamèh kiban dari phon watée pilkada kiban haba mamèh. Peuék bansa Aceh u haji, bloe kapai peusiaran, peue hom, meuka ka peugah-peugah laju. Mita dokto dari nanggroe luwa, ureuëng iteumé maté hana soe peuubat, peue dipap mai, peugah nyoe peugah jih. Nyan damé nyan disak lam punggong mai, péng dana otsus nyan isak lam punggong mai, dua uroe teuk dana otsus hana lé. Nyan hana peue dijak ang-ing-ang-ing lé, dua uroe teuk Indonesia nyan hana dibi lé dana otsus nyan. Ék na lé. Momie ka piep. Watée na dijok lagée nyan meuseujih, watée damé kon tareubut. Gadoh afai-afai hana dibi, hana dibi lé Indonesia. Boh pane dibi teuma. Awak ka habéh kakap tuleueng keu dum hai binatang. Watée dibi hana ka peutimang. Watée ka peutimang, ka peutimang keu keuluwarga droe keu mantong, hana ka peutimang keu bansa lôn. Nyang na janji haba-haba mamèh sabe watée ka ék pilkada. Watée ka pilpres ka nyoe ka jih lam breuet ma keu ka bi suara mamèh keu bansa Aceh lôn. Nyoe lagée-lagée nyoe ka jak bi lom haba mamèh deungon ka puwoe bansa Aceh lôn watée phon corona lam breuet ma keu hana ka peuduli keu bansa Aceh lôn. Jinoe watée ka meubutuhkan, ka peue bansa Aceh nyang na di Malaysia di sideh. Barokon peue ka peuset, ka peuset ma keuh. Watée bansa Aceh lôn nyang na di Malaysia ilakée bantuan hana meusoe peuduli lam breuet ma keuh. Jinoe watée ka peureulée, ka lakée peue bansa Aceh lôn. Kana peureulée suara. Peureulée suara keulimpap untuk duek droe lom keu peungkhianat, untuk sambong lom ngon peunjajah peungkhianat nyan. Meunyoe ka bijéh, bijéh peungkhianat na. Adak peue barangkapeue teutap peungkhianat cit. Hana sadar. Jadi nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe keupada syedara lôn banmandum adak meujeuet. Hana suah neudeungoe lé peungkhianat-peungkhianat nyang na lam partai PA. Adak si Imran Pasé mata sarok pancuri kaméng nyan pih nyan peue ka ipeugah mama jih. Nyan kon bék beukah keunot bu asée-asée nyan. Peureuté asée, asée kab tuleueng dum. Jadi nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah, teurimong geunaséh beurek that-that. Sigoe treuk, teurimong geunaséh. Ilôn jinoe kujak u blang kuwak ceumatok. Kuwak pula padé, kuminta péng keudroe. Hana kuharap barang jadah nyan mandum. Dan hana bantuan peumeurintah ilôn. Nyan meugateupeue hai ureueng chik hai Abu Chik hai. Jadi jinoe bék kapeugah lé gob mandum hana beutôi. Nyoe meunyoe na cara untuk taseumike beusama, tapeubeutôi pat nyang hana beutôi nyan. Takheun ngon ulama meusikah ka kapeugah, woe keunoe tajak lakée meu'ah bak Abu Budi, woe keunoe tajak lakée meu'ah ngon Abu Tumin. Geupeumaáh ureueng nyan, bék ka tamah-tamah jak caci. Kapeugah nyan ulama nyan ka mandum ulama ka hana beutôi jak bak peumeurintah. Soe si nyang beutôi kah sidroe lam jadah hai. Nyan lagée nyan hana meuet takalon. Jadi, nyoe jinoe ka meucakir manah ineuk keu gubernur. 2022 atau 25. Nyang keu nyan hana. Nyan ka kapeugah dikah. Hana beutôi. Nyan hana beutôi, hana beutôi nyan terserah kepada rakyat. Ilôn harapan daripada ulôn tuan kepada seluruh masyarakat Aceh, meunyoe nyan beutôi tanyoe tadukung bersama. Ulôn nyan adalah perjuangan sama-sama taseumike untuk beujroh nanggroe tanyoe, beuaman nanggroe tanyoe, beusejahtera nanggroe tanyoe, beujeuet keu nanggroe nyoe nanggroe nyang peunoh deungon keuagamaan nyang udeb syariat sesuai deungon tanyoe harapkan. Lôn rasa lagée nyan mantong nyang dapat tanyoe sampaikan dan harapan kepada seluruh masyarakat, marilah tanyoe beusaboh hati supaya nanggroe tanyoe nyoe Allah akan geuridha kepada tanyoe mandum nyang bék tuwoe-tuwoe di tanyoe amar ma'ruf nahi mungkar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.